Non lom la social media along kachethang plup, APHLC pu akimi keseng pon thu do, lasi halabangso APHLC non keseng pon labangso aphuthak nanglitum Duarbagori pen kopisi pudun ikji nanglitum? To, kardom nangtum IT cell aphan sitame kardom nangpilo. Lasi non along la hur chodut APHLC akimi nangkeklang, alam abangke APHLC ke akimi abang ta ave. Netum 26 nong Duarbagori APHLC pen puding ke akimi abang pu dak thakthai ave. Ne APHLC ke netum la 2019 pen Karbi Anglong along nangarjap thip pen nangkesong lo, ahokpet APHLC lo. Dak ke akimi avelo, lapen ke non nangkeseng dun tu APHLC abangke lake APHLC ke kali. Nelitum kejong dunji ke. Lasi alangtum ladak kepu pon mepik, unification, ladak unification pu alam alanglitum Unification for Justice and Autonomy Implementation 244A pu alangtum kepu pon. Sitame ahokpet pen netum 26 nong Duarbagori APHLC pen puding ke lalo. Hemprek kehang ke asong pado nangji pu aphan kali. Kedamtang ASDC atum ta sisong lo ningkan 15, Congress atum ningkan 10, non BJP atum ningkan 11 nanglelo. Lasi Hemprek kehang along kedamtang ASDC atum phurkimo te ilitum thekdun longlo. ASDC atum ingtangpiklo, ingtangpik pen dak government atum abangsi policy nangklemdun pen ma ASDC nangpachethak dak si ASDC P, ASDC U pura dak nangtangdunlo. Lapen Congress atum tong ta do lason abangke. Halatum ta Khorsing Engti a-Congress, Biren Singh Engti a-Congress pu do. Lasi non nelitum APHLC abangke kachethak pu avela. Muthe non BJP atumsi APHLC nangchekrongdunlo, alanglitum original pu de chipulo. Tangte nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen puding ke lalo, Jem Hanse keningje abang lalo. Netum ke original lapen ke hala J I Kathar, J I sir atum keklem ke lake All Party Hill Leaders Conference sitame adok kave ave pusi pu. Nelitum along koson chelang tu nangningjedun, nangkejongdun theklo. Athema netum along Kuki ta dolo, Rengma ta dolo, lapen ke Tiwa ta dolo, Deuri ta dolo, Dimasa ta dolo, Garo ta dolo, Adivasi ta dolo, Kuki atum ta dolo, lasi akaprek kaprek atum Khasi ta dolo, nelitum along dolap le, kopusi nelitum le single party pu nangpo hai la. Lasi alanglitum along atum ichipu abangke lalo netum along ke dolap lo. ASDC ta dolo, lapen CPIML ta dolo, Congress along ta dolo ko. Jem Hanse keningje. Nangli keningje abang ahok tahai, ASDC amonit ta do tahai, Congress amonit ta do tahai, lapen ke CPIML amonit ta do tahai. Sitame hala ke ahokpet Congress keklem, ahokpet ASDC keklem, ahokpet CPIML keklem atum kali. BJP along tangka maha longdun pichom pichom pen BJP along kechipa-okdun atum ASDC, a-Congress lapen a-CPIML atumsi atum ke nangdun chot nangtum lo. Ahokpet hala party along chidovet atum itum nangdunde. Lasi nanglitum kipu abangke dopetlo nanglitum along pu. Lake ave. Lasi netum nangjong nangji abangke lalo, nanglitum jong hele APHLC aphan nangthak-ik sitame nangthak un-e. Lasi pini netum jong nangji abangke lalo, pini BJP hingno pu ketheklongle komat atumlo. Amek kave atum cholo, pini BJP atum keklem chokche pu nangthekdun longle ke. La all Karbi Anglong along tame, all Assam along tame, BJP keklem hingno pu abangke amek kave atum cholo nangthekdun longle. Pen nangkarjudun longle ta ano kangthong atum cholo. Je BJP atum keklem chokche, kaningje chokche pu laso nangkarjudun longle ta ano kangthong atum cholo. Lapen ke BJP hingno chokche pu kipu ke lata alam kave atum an vel. Alam kedo atum an abangke pini ningje laplo BJP keklem hingno pu ke. Lasi ladak pen itum thekdam longlo, pini BJP hingno pu keningjeje ke lake alam kave atum an avelo, BJP chokche pu keklem kedam, ketheklongle ke lake amek kave atum avelo. Pen BJP atum aphan ke sorsar morsar, bang kangton kangthi sitame dolo, pini BJP atum aphan. Meme hingno lo kipu ta dolo. Halahai karjulongle tame anu kangthong ton avelo. Lasi, dak Duarbagori APHLC pen ke-ong nangji abang ke lalo. Non ladak akimi APHLC nangchekrong lo, J M Hanse abang ke lake pudamdet tu tele pinso ta kali, arloso ta kali. Alangli party do thipji abang kali. Pini jongsi belek a-party dolo pute lake, alangli abang ke ako chidunjuji. Pini belek a-party nang council nangcharilo pute. Lasi, Okhomia pen pulo hijira. Hijira pulote lake pinso ta kalilo, arloso ta kalilo. Lasi lason athak si J M Hanse abang ke party along ke lake BJP ta kali, Congress ta kali, APHLC ta kali. Labang ke konat le kelong aling si kedo. Lasi pinso atum jong hele pini ke-i blouse i pen arloso chiplang setame oso mehang le pathekthe. Thik ason athak si pini J M Hanse APHLC nangchekrong dunlo, nangchekrong dunlo setame alangli APHLC aron ateng nangchinidunde, pen APHLC non keklem thip atum along alang nangchepaningding un-e. Thik ason athak si alangli abang ke kedamtang ilitum theklonglo, alang Congress pen alang MAC ta chepate dunlo. Setame alangli a-vote kelong ko-an lo ke lake, halaso nelitum si chinilo. Lasi J M Hanse kopi amonit ma lo ke lake, alangli ke non laso a-meeting kebi ta, alangli abang ke Christmas akhorot, lapen ke ningkan kimi akhorot aphan si alangli ke Tuliram Ronghang pen poisa longchom meme pusi laso a-program ta kebi. Lapen ke alanglitum la-an jongsi Hemprek ke aphan kachesong kangtung ra lo pute, non ta Parliament along winter session dopo. Ante alanglitum kopi pusi Amarsing Tisso atum aphan, kopi pusi alangli Karbi Anglong MP atum aphan chononte alanglitum abang ke ningje idun haire. Pini session batai kon ne duelo. Parliament along. Ante Karbi Anglong MP batai kon Hemprek alam ningje dun. Non ta CASCOM atum aphan si padunlo, kodak Hemprek pen pachesong nangpo. Sitame ahokpet pen Karbi Anglong aphan 244A aphan itum ke Hemprek vanve pu chechak komatlo election ahut. BJP party. BJP party pute komatlo, MP a-candidate Amarsing Tisso akehai henlo. Ante alanglitum kopi pusi pini J M Hanse atum seng hai laso a-party keseng atum pi apot ningje hai ke. Pini nanglitum la-an atangka konat pensi kelong. J M Hanse arideng tangka ko-an si do. Setame la-an a-program kepachun atangka ma nat pensi nanglitum kelonglo. Lake CM Tuliram Ronghang si nangpidun. Nelitum APHLC pen nangchinidun dak lake. Pen nanglitum bang kethom pusi nangklanglo, J M Hanse, Augustine Kramsa lapen ke Peter Tisso pulo. Sitame nanglitum bang kethom sitame land mafia atum. Te nanglitum lahai akam keklem ke nanglitum ke nangli nang ta imang APHLC akam keklemji pu ke. APHLC ke nalong nangkeklem nang te ani ingthir vet nangji. Pen chepaningding thekpik nangji, pen Karbi hiyan kechelang selet, lason aning keho, lason avedet nangji. Khei kepavirdetji aphan, lapen ke longri pavirdetji aphan, aning arong along chucheng ba chir tari matha avedet atum nangji. An mate ke APHLC along nangklem tete. Sitame non nanglitum abang ke konat si nangklem thek ko. Karbi akhei virdet ta chok, Hemprek longledet ta chok, pu ya ason kematha atum le konat si nangtum APHLC along nangdun thek ko. Pen atum ahok pen APHLC jongsi nangklem nangji nangning hangre, Hemprek si nangning hangre lo pute APHLC along pini pini vang o. Nanglitum nangchepok dunnon, nelitum nangdeng pameji ke. Nanglitum la APHLC kalili kalang lang, itum helo original pu chepaklang. Pini original pu nanglitum chepaklang pute nanglitum along APHLC ke, ahok pen APHLC ke constitution aron si kekroi. Nanglitum tumi keseng a-party atum pen constitution aron kroi thek mate, kroi thekthe. Pen Sixth Schedule aron chini ma, chinine. Ante nanglitum la-an jongsi kethek re pute kedamtang seminar, conclave, colony dolo. Te nanglitum hadak kopi apot ningjedun haihedetlo. Kopi apot nanglitum rat aphan than haihedetlo. Ahok pen abang ke nanglitum seminar kepha batai ko-an lone, conclave kepha ko-an batai ko-an lone, lapen ke nanglitum aphong aphong nelitum APHLC aphan, nelitum aphan Karbi Anglong along pen nelitum aphan jakong nangpamedetji aphan bidi langno nangtanglo. Bidi langno nangtang sitame nanglitum un-edet ajoine si pini abangke APHLC pu nangchekrong non pensi nanglitum abangke rat aphan kepamanghu akam keklem. Ahok pen abangke APHLC meeting pote rat do-opo pusi nanglitum abangke kematha. Sitame nelitum APHLC along keklem atok ano atum ta la-an lule, non ke social media adin akai apotsi alanglitum chinilo amatsi nangdundedetlo. Kisuman la social media along network kave adim atum abangke theklongledetlo lahai social media ta, halatum abang mate tumi nangdundetlo, pen nangdun sitame alanglitum abangke tumi social media along masi chepaklangdetlo. Nelitum abangke kechinine masi nangdunjuilo pu. Social media along alanglitum abangke lam karchipilo. Lasi jem ansi lason APHLC along nangpachehodunji pu pute nangli abangke laso aparty keseng ke kedamtang Juna Terang atum, Hemari Rongpi atum, lapen ke Rimen Bey atum ason dak thakan be Juna atum sirem marem abidi. Athema ahok pen abangke nanglitum abangke teke kalidet. Gadho si teke reng kechili um kelut pu system an abangke te. Te nanglitum konat lo? Keklem thek, keklem thekthe. Lasi Karbi arat aphan pamanghudun ra pino. Nanglitum lahai atangka maha jongsi la-an ke-ong pute pini sakori voreng keklem atum, bainong kelongle atum dukpik la. Halatum aphansi nangtum poisa pinai pulo. Dormaha pinai pulo. Lapen contract atum bill kelongle atum dukpik la. Halahai atum aphansi bill pinai pulo. Sitame nanglitum abangke thambak abe poisa ke pakhorot ta nangli social media along nangli comment chelangtha. Jem ansi nangli keklem kethek rat li pute nelitum along vang nangthan, nelitum nangthan. Sitame nangli la-an kethek rat amonit kalilo. Kepahingno si kethek chot nangli abangke. Lasi monit atum abangke isi dhorom pen sitame kepangbar damlo. Hi-i atum ke ketia sitame neke hi-i pu chipupelo. Ne Arnam ateng lo pusi chipuji. Thik ason thakthak si tumi nanglitum chipu abangke pilo, netum si original pusi nanglitum chipu. Ante original pute kedamtang an nanglitum APHLC aron chini pame si laso alam ningje nai. APHLC aron pen pute Sixth Schedule aron ateng pensi nangtum kekroi. Lasi ladak abangke kechek kebe atum aphan voter list ingthan nangji, patta ingthan nangji, trading license ingthan nangji, pen bang kechek kebe atum ta election nangpathudun longle, vote nangjokdun longle, aron ateng pensi nangtum kekroi. Ante nanglitum kedamtang an sitame council along CM kemantang abangsi lahai keningje damlo, je eviction ji tangho, ladak pen patta ingthan labi, voter list ingthan ji tangho, lahai ke kepachobei pu nanglitum kipu. Lason abangke hala Sixth Schedule aron, constitution aron nanglitum kekroi thekthedet, kechininedet le kopusi nangtum le APHLC aphan nangkroidun thekpo. Ma APHLC along nanglitum kosonsi nangkeklem nangdam thekpo. Ladak abangke nangtum chematha et tha. Meng ke ketia ta tike cheplang un-e. Lasi nangli jem ansi nangli jonghe nelitum asar, J I sar aphan pabenji puta nanglitum paben un-e. Kethek ta nangli chephodundelang, constitution aron ta nangli chini, chephodundelang kechini ta, lapen ke nangli bidi sere sitame nangli chephodun un-elang. Lasi nanglitum chematha pamenoi kevang kelang an abangke nelitum APHLC along sitame aning isideng abang ta do, aning chithek abang ta do, angthin chetan abang ta do. Sitame nelitum ke Karbi hijan kachinghon a-ok avi do ajoine si pini arni sitame nelitum abangke Karbi aphan pote belek a-party atum meme ingno nangpu sitame nelitum sarsilu. Sitame nanglitum abangke laso avi ha ASDC ahut kachechok kachetheng ahem arit kachepri kachepathe apran amu, kachechamut lahai aning angthin along ta nanglitum kopi pusi chevar thekthedetlo. Lasi haladak ako pu dolang, je haladak Dorsing Ronghang keningje do, je ladak Jem Hanse keja APHLC lo, ahok APHLC lo pu. Ahok APHLC pu nangli kejong dam abangke, halangli methang a-character, Karbi aphan kachinghon thekthe, Karbi Anglong aphan kacharaikom thekthe, Karbi akhei pavir ta chok, Karbi Anglong alongle phelang virlap ta chok pu lason kematha. An nanglitum aning dokok pusi hala Jem Hanse along si nanglitum support dun long. Pini nanglitum Doctor Momin along ta chojeng bat jir ta nangli chophodunde lang. Kam keklem punon, party along ba kachinghon pu tame, party akam keklem punon, ba arleng hian kachinghon nangji, khei kachinghon nangji ta, Doctor Momin along ta chojeng ba jot ta nangli chophodunde lang. Sitame hala Doctor Momin ke nelitum kerodam pu alam le. Nelitum asar aphan la nangpu palang ba APHLC against la damde lang. Sitame Dorsing Ronghang nangli la-an nelitum APHLC aphan nangkelang. Nelitum along nangli kopisi nangtum aphan nelitum APHLC atum akejulo nangpu. Nangpupe. Kopisi nangtum aphan nangliphan nangchopo. Nangchopope. Sitame nanglitum aparty angbong pen la MLA nangli non lang keninge ta chokchepik khayang lo, je ahokpet APHLC abang ke la non Jem Hanse keklem henlo pu. Nangli mangte manun ma. Lapen ke ako dole. Ladak Laichan Engleng ningjelo, netum ke non 17 a meeting along abang ke, je APHLC atum nangkarbok ta, lapen ke netum aphan akoi nangpi netum chechakche, netum kechirapdun ave pu. Ante tumi ko join ante, Team Karbi Anglong atum, EM, CEM atum si, MAC atum si hadak, MLA atum si hadak, totkur ke ante. Ilitum kur ke ante. Konatsi kechirap ave. Nangli methang mata lang ningje dolo bo. Chetherak le ma. Ante nangli kosonsi ante rat angno media chatai along nangli lam keningjelo. Je nelitum laso 17 arni a-meeting abang ke nelitum la kechirapdun ave, APHLC atum akoi nangkepi ta pu nangli keningje. Konat pensi nangli masrong ason cheplang dalo. Ami ta klemdet, aphu ta klemdet pu ason ta. Nanglitum laso keningje ke chokchepik nangli Laichan Engleng ta. Nangli methang mate meeting do. Lapen natumi council ason masi totprong da. Pen nanglitum chetherak nangji, atumi abang ke bangko an APHLC atum si tumi nangdunlo. Pen natumi hadak nangkedun atum an ke ahokpet APHLC atum ke oso thi thi atum nangdunde. Hala inut banghini atum nangkedun ta lata kechinine, mo pen neli thanlo social media along net kave adin amonit atum puri chena masi latum nang theklongledet chinine masi nangdunchelo. Lasi non nanglitum abang ke arlo arlo pen nanglitum jong hele APHLC aphan nelitum aphan nangpadondunji, nelitum aphan jakong nangthakdun sitame kedamtang APHLC hala nelitum ke aphrang keklem atum ason ra nelitum ke hemprek longle tik, ma nelitum ke mangchon chetik nelitum ke chikak kelo. Pen nangtum nangthakdun ta thekthe, kedamtang ASDC ason ba Congress atum aphan ason jakong nangthakdun pu ke nelitum ke, nelitum aphan nangthakdun-un-e. Pen nanglitum ke APHLC aphan jakong nangpavidundetji aphan abang ke Jem Hanse tangho, Laichan Engleng tangho, lapen ke non Dorsing Ronghang ta, nanglitum batai pharo jonmo det setame APHLC aphan ke jakong nangthak-un-e. Nelitum ke ahokpet pensi klemlo, lapen rat ahirjume do nelitum lo, pen arnam nelitum lo nangkerapdun do. Lasi ajat asai le nanglitum klem setame kechunche angthek ke nangtum chetheklongbomlo. Pini Karbi Anglong arat along ongdung a-tribal atum nangchepokdunlo. Laso pen ajoine si nanglitum ke non kevangji MLA ke nanglitum remvekpo pu 100% chot tale 200% an talelo. Laso ajoine si nanglitum ke dun thekthe tame, mek jang thekthe, chu thekthe, ju thekthe. Laso la pen kedamtang Kuki atum alam ta lapulo. Nelitum aphan ta phir abang ke akoi nangpi. Halaso ta Phuloni along patta keron ahut si Karbi Anglong CEM si keningje. Je Kuki atum Manipur pen bang pharo suri, bang suri si a-Kuki bang elo Karbi Anglong along pu. Aphi abang ke akoi nangpi abang ke nelitum asar aphan si akoi pilo je Kuki atum aphan dim chakdet tangho ajat tangho pu. Aphi abang ke laso kachiphere amatsi Kuki agaonbura atum aphan mangkokep abang ke ako Kuki atum vang ma vangve ma pu ako karjuthu. Ante ladak abang ke rat nangthekdun pronglo bonte. Nangli methang si Kuki bang suri si vang pu do, do pu kethan rat aphan ako do ma ave ma pu ako Kuki gaonbura atum ta ako gang do karju. Lasi non ke nanglitum ke ajat along le klem tetap me pherle. Pini quality education pu le nanglitum nang name pini emarcation pu amat pini nang le school ke pathilaplo. Lasi non la nelitum nangpudunji abang ke lalo. Atumi a-meeting la APHLC keseng pu abang ke lake APHLC kali, Team Karbi Anglong atum si hala vo-ak le hala Kulisorai arveng si sekdun ponyo. Setame nanglitum abang ke hala vo-ak jong hele arveng si sekdun tame hala kangreng vo-ak ase pen Kulisorai ase abang ke kemelai le ingreng ser amat wak pina amat dura chodet pu ason lo. Lasi tumi a-meeting do abang ke Karbi Anglong arat East West Dima Hasao Karbi atum theklonglo, je nanglitum APHLC atum si keklem ta rat aphan kepachobe, athema BJP meeting lo pute non abang ke rat dak ke pilo meeting dun abang ave. Rat chingrumre, laso apotsi nanglitum abang ke, tumi abang ke APHLC meeting pu pachore. Pen kedamtang an ta nanglitum kopine self help group aphan pine keron ta ho, lason pachore po, pine facility EPG pu pachore po, lasi meeting ke hai. Lasi, J.M. Hanse abang ke, jong hele nangli teke cheplangji pu ta nangli emeng alu doverpo, nangli jong hele thek chekrongji pu tame nangli laso ateng nangli kam keklem tame non pensi ako ansose si nangli kethek thethu la. Athema nangli non abang ke Team Karbi Anglong atum poisa nangpichom ajoine si nangli ke ko-an lo adai lok mari dala. Sitame rat atum nangchinine kali, lasi kevang kelang an abang ke APHLC atum aphan jongsi nangli kopine keklem chokchedet pute, nelitum APHLC pen ke nangliphan nanglangdun dingji abang nanglangdun dingde. Pen tumi nanglitum kepachobei kopilo, registration kuri elo, nelitum APHLC atum original. Nanglitum NGO pusi registration kuri, sitame rat aphan paklang abang kopilo, so nanglitum ke APHLC registration kuri elo. Nelitum helo hok padu. Nanglitum ke society registration si kekuri. Sitame nanglitum kepachobei abang rat aphan ke halason si kekuri. Ma ahok registration kuri elo po. Registration kuri lam joije. Lapen ke, J.I. Kathar along abang ke nangli jong hele chibai dun sitame, kethek kere pu sitame, ba keklem kedam sitame nangli chophodun dela, lasi nangli methang amatsi mo kepajut abang ke kopilo pute Karbi Anglong arat atum nangpangthok ri an veji. Lasi nangli jong hele klem tap sitame klemri, pen ako nangtum APHLC atum jongsi nangdun, APHLC alongsi nangdun vekpo. Nanglitum klem atum pilote, nangklemdun lo, nangta thanglang. Lasi nelitum puji abang ke nangtum tumi Team Karbi Anglong atum anta ahokpet abang ke APHLC nangdun laplo tumi abang ke. Nelitum along nangdun laplo. Nangtum methang si lake rat aphan chepaklang. Je nelitum Team Karbi Anglong atum ta kevangji election ahut an abang ke APHLC alongsi dodunpo pusi rat aphan nangtum chepaklanglo tumi abang ke. Lasi APHLC amen pen nanglitum tumi abang ke meeting dolo. Lasi ladak abang ke Arnam abang ke nelitum aphan nangthanlo. Atumi abang ke warning lo. Je kevangji lang election an abang ke Team Karbi Anglong atum anta nangtum APHLC atum alongsi nangdodun lappo pu a-signal abang si atumi nanglitum 17 a-meeting abang ke Karbi Anglong arat la East West Dima Hasao, la APHLC kekroi, ba BJP abang kekroi, Congress abang kekroi atum an aphan sitame nanglitum chepaklang ke lalo. Je nelitum kevangji lang an abang ke APHLC alongsi dodunpo, sitame non nelitum itum tong thekthe ko si lapu APHLC ason nelitum mei ke dolo lapen ke APHLC alongsi mo kevangji lang an ke ahok APHLC alongsi chepok. Nanglitum atumi kechingrum, kechethan, kechimumlo pusi nelitum APHLC pen ke nangjonglo. La-an than si bang tong kolo kano.